Kedamtang Preniphai Troksi Arni, Diphu Jila, Karmasari Parisara Song Pen Patir Piponsi, Asamarlo Pregjam Havaralong, New Pension Scheme Mate NPS Apan Ke Khamke, Chepaklangsi, Ghonta Ke Thoma Parman, Kachesong Ponasonsi, Diphu Rong Supialong Kedo, Rusem Sonsing Ti Mirbirialong, Pregjam, a department, Mate Asai Kamalong, Chokamar Klembang Atum Chingrumsi, Kachesong. Nengkan surihini rapho mate 2005 jamia cheklo ni phai isier ni pen government along wareng ke claim do anaphan old pension scheme mate OPS pavidet si new pension scheme mate NPS ke deng ronga jok saijut ko kaphi mate retired apor ahut ke long nangji arona teng pen long lelo lasi new pension scheme pavidet si old pension scheme abangsi government kachari mate rat pangre tum deng nangji busi Diphu Jila Karmasari Parisara Kongchunbang Probin Hanse Ningjepon. So nitum kemang bang ke lapulo 2005 April 1 tarik pen government employee appointment ki pitum an phan make central government state government tum NPS bunai la NPS mane new pension scheme po non lang bom lo retired lo polo tangte la pension ta amithang phan anta avilo ke sar botor bangke amasila so kematha dam pen masi Hodoham Kormosari Purkolong hat 2005 pen po bang bom lo peleng an bangke la se dharna kang nilo la sinitum dak Diphu Jila Kormosari Purkot pen bangke je state government atum sitame NPS bang pavidet si old pension scheme aprang ateng kado kawe employee ateng padoveti pasini Asam angkang Pregjam Adimalong Kachesong Ponason Thotsi isivet akemang pen Diphu along ta East West Karbianglong Boreng Klembang Pubang Piatum Chingrum Dunsi Ingtang Kring pen bangso Kachesong Ajaimek Pachunpon. News Report Karbianglong Live.